Arbitro dell'Hellas Verona, con il giocatore numero 9, Johan Parmesan. Gol per il Sassuolo, il giocatore numero 10.